Guys, kalian pernah lihat nggak hitam-hitam di dagu kucing kayak gini? Ternyata itu adalah jerawat kucing atau disebut dengan feline acne, yang memang tumbuh di sekitar dagu dan bibir kucing. Jerawat kucing terlihat seperti jerawat pada manusia yang awalnya terlihat seperti komedo. Meskipun tergolong ringan, tapi ini jangan didiamkan ya, agar tidak menginfeksi dan semakin parah. Cara menghilangkannya, kalau jerawat kucing tersebut nggak terlalu parah, bisa dibersihkan sendiri dengan pelan-pelan menggunakan kain atau tisu basah. Tapi aku lebih menyarankan pakai sarung tangan yang seperti ini, karena lebih mudah membersihkan dan juga mengandung antibakteri untuk menghilangkan kotoran-kotoran yang menempel. Tanpa perlu dibilas dengan air lagi, dan selain untuk membersihkan bagian dagu sarung tangan ini, juga bisa membersihkan bagian seluruh tubuh kucing. Tapi kalau untuk kondisi jerawatnya yang cukup parah, bisa dikonsultasikan ke dokter ya, agar bisa mendapatkan perawatan yang lebih tepat